Sige na. This is my number. 50. Higher? Ikaw man, wala mo akin. 70. Lower. Ako ba? Ikaw Ako naman. wala. 80. Lower. Ang second na lower? Oo. 65. Lower. Lower diba yung 80? 70. Higher. 60. Ang sabi ko na ba kanina? Higher. 75. Or lower? 62. Higher. Ano, 75 lower? 73. Ayun. 60. 64. Lower. Ito pa. 74. Ayan na. 63 Ano? sa'yo.